tantos años y siempre, siempre, siempre. ¡Buah! Es que hacía cosas con el lenguaje, creaba sensaciones donde las palabras no significan lo que significan, sino tienen significados nuevos. ¿Tienes algún poema favorito de César Vallejo? No me acordaría yo del nombre. No me acordaría yo del nombre. Tendría que ver nombres de poemas, pero te puedo decir rápidamente. Mira. Es que es otro mundo. Siempre recuerdo que, además, que él en un poema dijo, me moriré en París con aguacero. Y el cabrón se murió en París y llovía. Pero, digamos, de los que estoy viendo aquí, que son Los Heraldos Negros, es uno de los mejores, sin duda. Considerando en frío imparcialmente, es un gran, gran poema. Pero si quieres me quedaría yo con Hoy me gusta la vida mucho menos, pero siempre me gusta vivir. Ya lo decía. Casi toqué la parte de mi todo y me contuve con un tiro en la lengua detrás de mi palabra. Hoy me palpo el mentón en retirada y en estos momentáneos pantalones yo me digo, tanta vida y jamás. Tantos años y siempre mis semanas, mis padres enterrados con su piedra y su triste estirón que no ha acabado de cuerpo entero, mis hermanos y en fin, mi ser parado y en chaleco. Me gusta la vida enormemente, pero desde luego, con mi muerte querida y mi café, y viendo los castaños frondosos de París, y diciendo, es un ojo este, una frente esta, aquella, y repitiendo, tanta vida y jamás me falla la tonada, tantos años y siempre, siempre, siempre. ¡Buah! Es que hacía cosas con el lenguaje, creaba sensaciones donde las palabras no significan lo que significan, sino tienen significados nuevos, pero cualquiera los entiende. ¿Qué quiere decir mi ser parado y en chaleco? Te da una imagen clarísima, ¿eh? Mis padres enterrados con su piedra. No me toquen a Vallejo, ya sabes que si me tocan a Vallejo tenemos un problema.